Уӕрӕсейы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрад хъусын кӕны, сывӕллӕтты рынчындӕттӕм бӕстонӕй кӕй базилдзысты, уый. Уавӕр хъуамӕ хуыздӕрдӕм фӕзына Ирыстоны поликлиникӕтыл дӕр. Бӕстыхӕйттӕ бӕстонӕй рацараздзысты, модернизаци ахӕсдзӕн ӕртӕ азы. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ цӕудзысты проект «Бережливая поликлиника»-йы фӕлгӕты. Алы аз дӕр уыцы хъуыддагӕн федералон бюджетӕй Уӕрӕсейы субъекттӕн дих кӕндзысты фӕйнӕ 10 милуан сомы. Регионтӕ дӕр се вӕрӕн бахӕсдзысты. Уӕ зӕрдыл уын лӕууын кӕнӕм, федералон проект Цӕгат Ирыстоны ӕххӕст кӕнын райдыдтой ивгъуыд азы апрелы мӕй. Фӕлварӕны хуызы уал нӕ республикӕйы дыууӕ поликлиникӕйы проект кусын райдыдта. Уӕлдайдӕр ног кусӕнгӕрзтӕй цы хайадтӕ сифтонг хъӕуы, уыдон. Рынчынтӕн фадат фӕцис дохтырмӕ интернеты цы иумӕйаг паддзахадон лӕггӕдты номыр ис, уымӕ бадзургӕйӕ. Республикӕйы Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрады ныхӕстӕм гӕсгӕ фӕлварӕн проект «Бережливая поликлиника» дарддӕр дӕр ӕххӕстгонд цӕудзӕн республикӕйы рынчындӕтты.